Sorry, family, we're here. We're here. Quick, guys, quick, everyone's waiting. Where's your album? Where's your name? Where's Nana? Where's Nana's eye? Where's Nana's mouth? Where's Nana's hair? Where's Nana's album? What's the program again? What's the program again? What is it? What's the first item? Tell me, hiva talitali now, and then Tapu pea mo e Vunivalu ʻo e ʻUnivēsiti. Tulou atu ki he meʻa fakaʻeiki ʻoku ne toka mei he fakalakepa. Tapu pea mo e Fahu, Taʻahine ko Fataʻitonga. Fakatapu ki he uitou mo e fānau paea, kae ʻumaʻā foki ʻa e vahanoa. Tapu mo e ʻulumotuʻa mo e kotoa ʻo e fāmili kotoa. Fakatapu atu ki he fāmili ʻo e uitou. Ka ʻoku ou kole ʻa e faingamālie ko eni ke u hūfanga atu ki he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae ʻatā muʻa pea mo e kiʻi finemotuʻa ni ke fakafofongaʻi atu ʻa e ʻulumotuʻa ʻi he talitali lelei kotoa kimoutolu fāmili ʻi he efiafi ni. Pea kātaki naʻa hataku kuo te paki ha lotelie ʻi he toʻo fatongia ni, ko e potopoto pē ʻa Nimu. Fakafetaʻi lahi pē ki he ʻOtua ʻi heʻene tauhi kuo ne fai maʻa hotau fāmili ʻo tau aʻu mai ai ki he efiafi ni. Neongo ko ʻetau fakatahataha mai ʻi he mamahi, koeʻuhi ko e tamai, ko e tokoua, ko e kui, ko e tuongaʻane, ka ko ha kaungāmeʻa lelei, ko Situlikaki Kivaiola Latuhoi. Kuo ne tatau mai, kuo ne hiki atu ia mei hotau fāmili. Ka ko e pule aoniu ia ʻa e Tamai Hēvani. Tuku pē muʻa ke toki fakakakato he faifekau ke ne tuku hake kitautolu ʻaki ʻene folofola. Ke tau kei mālōʻia pē ʻa e ʻOtua, ʻo kei sātai pē ʻa Sātai, ʻi he teʻeki liliu ai. Mālō siʻomou meʻa mai ke fakakakato hotau fatongia lotu he efiafi ni. Ko e talitali fiefia mo e fakamālō lahi atu ia mei he ʻulumotuʻa kiate kimoutolu kotoa pē fāmili mo e kāinga maheni he efiafi ni. Leva hē ʻa e fakahohaʻa mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa. ʻOfa atu. Mālō. Himi ʻe tō ke lau maʻa ʻetau fakafāmili ʻo e efiafi ko eni. Tō ʻe pē he 474 e himi. Taha pē eni e ngaahi himi manako ʻa e pekia, Situlikaki, ʻa e talanoa ʻa e tauhi ʻa Sihova, naʻe fai ki heʻene moʻui kae ʻumaʻā siʻono kiʻi fāmili. 474 e himi, tau hiva mei ai e ngaahi veesi. Hoku tauhi ʻa Sihova, ʻoiauē he ʻofa, ʻe ʻikai te u tuēnoa, ʻoiauē he ʻofa. Te ne kumi hoku hala poupou ʻi he faingataʻa, teuteu ʻa e keinangaʻanga, ʻoiauē he ʻofa. Hoku tauhi ʻa Sihova, ʻoiauē he ʻofa, ʻe ʻikai te u Naʻa ne kīkītaki atu, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne tuli pē ke maʻu, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne hanga pē ʻo fua, hilifaki hono uma. Fai he laʻā mo e ʻuha, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne kīkītaki atu, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne tuli pē ke maʻu, ʻoiauē he ʻofa. Naʻa ne hanga pē ʻo fakafāmili ʻo e efiafi ni, hili ʻa e veesi fakaʻosi, ʻoku ou kole kia Viliami Pouono ke ne fai pē ha lotu maʻa kitautolu, ʻave ʻetau failotu, pea mo ʻetau maʻu kelesi makehe ʻo e efiafi ni, hili ko ia pea fai leva mei ai haʻatau poupou, pea te u toki fakahoko atu e poupou mo e toenga ʻetau polokalama. Veesi fakaʻosi: ʻOi ʻete tau ki monū ni, ʻoiauē he ʻofa, ngoue e lau muimui, ʻoiauē he ʻofa. Inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola, mātā siʻono fofonga, ʻoiauē he ʻofa. ʻOi ʻete tau ki monū ni, ʻoiauē he ʻofa, ngoue e lau muimui, Tau lotu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga, mei he toʻutangata ki he toʻutangata. ʻEiki, fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, mei he fangauʻi ʻa e māmani mo e fonua, ʻo talu mei muʻa ʻi muʻa ʻo lauikuonga. Ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻEiki lelei, mālō hoʻo ʻofa. Mau fakafetaʻi lahi atu ʻi he houa fakakoloa ko eni. Ko e houa ko eni naʻe taʻeʻiloa ʻi heʻemau fononga ʻoku fai ʻi he fuʻu taʻu lōloa ko eni. Fai mai ʻemau fononga he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni, mau tūʻuta lelei ai ʻi he tetepu ʻo e taʻu, toe pē ʻaho ʻe taha ka mau ikuna e fonongaʻanga. Kae fakafetaʻi homau laumālie, ko e taki tonu mo e taki hao ʻa e ʻAfiona kuo fai mai maʻa kimautolu. Neongo kuo hake ʻa e peau kāfakafa he loto fale ko eni, loto fale ʻo Lātūhoi mei he ʻapi ko Hoi. ʻOku tangi louʻaitu ai e funga faʻimatā pea mo e taina mapaea. Fēfē ʻa fonua motu? Pea mo e fuʻu heilala ko Fakamalinga. ʻOku nau tangi mai he ʻaho ko eni, ko ʻenau fānau tama ē kuo hiki atu mei he nofo taimi ki he nofo ʻitāniti. Hangē pē ko homau akonaki he ʻaho ko eni, ʻi he failotu naʻe fai he ʻaho ni, ke mau feinga ke langa homau ʻapi ʻi he ʻitāniti ʻo e ʻAfiona. He ko ʻemau nofo ko eni, ko e nofo mo e hikihiki tēniti pē. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi lahi atu. Mālō mo hoʻo fakalelei kuo hā ia he fahu he efiafi fakakoloa ko eni. Mau fakafetaʻi ʻa e ʻOtua ʻuhinga ko e tangataʻeiki faifekau, ʻulumotuʻa pea mo e fāmili. Mau fakafetaʻi atu ʻuhinga ko e uitou pea mo e fānau. Mau kau kātoa ʻi he fakakaukau ke mau fehaʻaki he ope ʻo tala ai e ngaahi fakatuʻamelie kotoa pē ki he tamaioʻeiki ko eni. ʻOtua, ʻoku mau ʻilo fakapapau ko e tamaioʻeiki ko eni naʻa ne ngāue ʻa ʻene moʻui lolotonga ʻene kei maʻu ʻa e mānava moʻui. Mau fanongo talanoa pē ʻi he tamaioʻeiki ko eni, naʻa ne fokotuʻu hano ʻoka ʻi he lotu, pea tautau ki ai ʻo fakatatau, ʻo tatau pē hono mataʻu pea mo hema. He naʻa ne ngāueʻi ke mahino kuo tohi hono moʻui, ʻene moʻui ʻi he tohi ʻo e moʻui. ʻOku hoko ia ko e ako kiate kimautolu ke kau muiaki. ʻOku ne fakaʻamu mai ke mau muimui kotoa pē he hala ko ia. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu, ʻuhinga ko kinautolu ʻi ʻAmelika na, ʻi Tonga, ʻoku nau fakaʻamu ke mau kau fakataha, ʻEiki, fakamonū, pea ke fakalaolao natula, pea ke kau koe ʻiate kinautolu. ʻAi ke hoko pē ʻa e meʻa ko eni ʻoku mau feʻofaʻaki pē. Kae ʻoleva, kuo lava ʻa e ngāue ki he tamaioʻeiki ko eni. ʻEiki, ʻa e ngāue ʻo e efiafi ni, ʻi ke fakakakato mai ʻe he ʻAfiona. Tali ʻa e lotu hake ni mo e hū, he ko e hū mo e lotu ʻa e kau vaivai. Mau kole ngaahi mālohi ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lau haʻatau folofola maʻa e fakafāmili efiafi ni. Pea ke toʻo pē ʻa e kiʻi potu folofola ko eni, ko e potu folofola manako pē eni ʻo e tangataʻeiki Sētuata. ʻA e siʻi Tulikaki, ne faʻa vahevahe maʻu pē heʻene malanga, pea naʻa mo ʻene ngaahi kupuʻi lotu kotoa pē, ʻoku ne hanga faʻa feʻaʻaki ai ʻa e kiʻi potu folofola ko ē. Kau fakaʻamu pē ke lau ia, ke fai ʻaki ʻetau fakafāmili, kae ʻumaʻā kimautolu ʻi heni, ʻa e tangata mamahi, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ope. Toʻo ia pea mei he ua ʻIpiseli ʻa Paula kia Tīmote, vahe 3, pea ko e veesi 16, pea mo e veesi 17. 2 Tīmote vahe 3, veesi 16, pea mo e 17, ʻoku ʻi ai ʻa e ongo lea ko eni. Ko e potu folofola kotoa pē ne fakamānavaʻi mei he ʻOtua, ʻoku ʻaonga foki ki he akonaki, ki he fakaʻilo hala, ki he fakatonutonu, ki he ngaohia ke māʻoniʻoni, koeʻuhi ke tuʻu kakato ʻa e tangata fakaʻotua, kuo ʻosi sāuni ki he ngāue lelei fulipē. Ngata pē mei ai. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, kae tapu ki he fahu fakalāngilangi ʻo e fakaʻeiki. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakatapu atu ki he taʻahine ko Kato Kakala, pea mo e fakatapu kakato, kuo ne molumalu, kuo ne aofaki e kamataʻaki ʻetau fakafāmili, ʻe fakamolemole pē Kato Kakala, kau hūfanga pē he fakatapu kuo ke fai. Kae ʻatā e faingamālie ko eni ke u talangofua pē muʻa he fekau ʻomi moʻoku ʻe he tangataʻeiki faifekau, siʻi ʻAhosivi, mau fetāʻutuʻi fai e tauhi siʻotau ʻapitanga mamahi, ke fai ha fakalotolahi maʻa kitautolu, pea mei he folofola ko eni kuo ʻomai ʻe he ʻEiki maʻa kitautolu he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou tui au ʻe siʻi ngaahi taʻokete, ʻOfa kae ʻumaʻā Sione, ʻo kimoutolu siʻi loto fale ʻo Silapelua, kae ʻumaʻā e kau siʻi ngaahi faʻē, siʻi ʻApikalē ʻoku ou mamata atu ki ai, kae fakamolemole naʻe ʻikai ke lava heʻeku talanoa atu ko eni ke aofaki kotoa kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ko e ʻuhinga ko haʻaku masiva ʻilo. Kae fakamolemole pē ko e talatalanoa atu ko eni mahalo ʻoku ʻaonga ange kiate au ke fakatalanoa atu ko hotau ngaahi ngafa fatongia ʻoku mau tauhi he ʻapitanga mamahi ni. Ki he ngaahi fatongia kotoa pē hono talitali e ngaahi fāmili, talitali e siasi, ngaahi ngafa kotoa pē, Fakafetaʻi, tuʻu pē ʻa e kau tangata, tuʻu pē ʻa e kau fefine, tuʻu pē ko e fāmili, hangē pē ko ia ʻoku taku pē hangē pē ko ia ʻoku uho ʻaki he fāmili ni ʻa e ngāue fakataha. Neongo pe ko fē ha potu ʻoku tau tuʻu mei ai, ʻoku tau kaungā fakamoʻoni kotoa pē ke fakakakato ʻa e fatongia, pea mo e ngaahi ngafa ʻo e ʻaho. ʻOku mau tui pē, mou tuʻu mai hoʻomou ʻamanaki, pea mo hoʻomou falala, mo e ngaahi fatongia kotoa pē, mau fakaongoongo pē kae ʻosi mei heni kae ʻumaʻā e kiʻi fānau mo e toenga e fāmili, ke fakakakato ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē. Hangē ko e fakatalanoa ʻi he potu folofola ko eni ʻoku faʻa ngāueʻaki maʻu pē ia ʻe he Tulikaki ʻi heʻene lotu, pea mo ʻene malanga, pe ko fē pē ha lea ia te ne fai, pea aʻu pē ia ki heʻene akonaki, pea aʻu pē ia mo ʻene talanoa maheni pē ʻaʻana ia, ʻoku ne talanoa mai pē ʻa e tangata, pea mo e fefine, ʻoku sāsāuni ʻaki ʻa e moʻoni ʻo e folofola. Pea ʻoku ou tau mai ia fāmili he efiafi ko eni, ʻoku ou tui ko e faʻahinga moʻoni ia mo e meʻa naʻe moʻui ʻaki he tamaioʻeiki ni, ke hoko ʻetau moʻui. Hoko ʻetau ngaahi moʻui kotoa pē ko e kakai kitautolu, ko e fāmili. Pe ko e hā e ngafa fatongia, ko e faifekau, ko e sētuata, ko e malanga, ko e hā e ngaahi ngafa, pe ko fē tapa kotoa pē ʻoku tau ʻi ai. Ka ʻoku tuʻu kakato ʻa e tangata pea mo e fefine ʻi he loto fale ʻo Lātūhoi, loto fale ʻo Silapelua, ʻoku sāsāuni ʻaki ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻa e folofola naʻe fakamānavaʻi, ʻa e folofola naʻe ngaohi ʻaki e māʻoniʻoni, naʻe fakatonutonu ʻaki e hala. Pea ko e folofola pē ko ia te ne hanga fakanonga kitautolu he lolotonga e fononga mamahi ko eni. Folofola pē ko ia ʻa e folofola māʻoniʻoni ko Sīsū Kalaisi, ʻa e Tohi Tapu, ʻa e folofola ko ia, ko ia ʻoku ne fakanonga pea fakafiemālie ʻa e siʻi Vaimoana, kae ʻumaʻā siʻi ʻOfa, Junior, kae ʻumaʻā Mele mo e kiʻi toenga kiʻi fānau kotoa pē, fai ʻaki e fakanonga mo e fiemālie. Ko e folofola pē ko ia ʻoku ne fakanonga kimautolu heni pea mo e tauhi hotau ʻapitanga mamahi ni. Pea ʻoku mau tui ko e folofola māʻoniʻoni pē ko ia te ne fakanonga kimautolu mo fakafiemālie siʻi ngaahi taʻokete, fanga tuofāfine, siʻetau fānau mo e fanga mokopuna ʻoku mou meʻa mai ʻi ʻAmelika Lahi, Nuʻusila, Tonga, ko fē pē ha tapa ʻoku ke meʻa mai mei ai. ʻOku sāsāuni kitautolu ʻe he folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tau fakalotolahi ai. Fakafetaʻi, siʻi meʻa mai ʻa e fahu, mau fokoutua fakataha pē he ʻapitanga mamahi ni, ʻe fakakakato ʻa e fatongia, pea ʻikai toe lau ʻa e ua, ko e kehekehe, ka mau taha kotoa pē, hangē ko e uho hotau fāmili ke fai taha, pea tau afo taha, pea tau tākanga taha, pea tau ngaahi fohe. Fakaongo kitaumuʻa ki he ngaahi fekau, kae hulu atu ʻetau fakaongo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fai mei ai hotau fakalotolahi. Pea ʻoku ou tui ko e koloa pē ia ʻoku mau fakaʻamu, fakafofonga e faifekau, kae ʻumaʻā hotau ʻapitanga mamahi ni, siʻotau ngaahi fāmili ni mei ʻAositelēlia ni, ʻemau pōpoaki atu mo e fakalotolahi, fakanonga, mo e fakafiemālie kiate koe ʻOfa, kae ʻumaʻā Sione, pehē siʻi ʻApikale, pehē kia siʻi Mele mo Taisa ki Tonga, mo e fāmili kotoa pē. Fakamolemole naʻa ʻikai ke lava heʻemau ngaahi lotu ni, mou meaʻi mai pē ko siʻemau nofo ni, toki moʻoni e lea, ko e nofo pē eni ʻa fānau ke fakakakato e ngaahi fatongia. ʻI ai ha tōnounou, tau tui tautolu te hanga pē he ʻEiki ʻo fakakakato kotoa e ngaahi ngafa mo e ngaahi ngāue kotoa pē. Ko e tangata ē ʻoku kei toka pē ʻi fale tōliʻa, tatali ki hono ʻaho pea mo hono founga. Pea ʻoku tau tui palani pē pea fokotuʻutuʻu, pea toki hisitōlia ia, fāmili. Ka toe hake pē ʻa e tangata ia he ʻaho naʻe fai ai hono fanauʻi he uike kauna. Pea ʻoku tau tui ko ʻene toki mataʻi koloa taha ia ʻa e fungani ʻoku ʻinasi ai ʻa e loto fale ʻo e fāmili. Fakaʻamu pē ko e folofola ko eni, fakalotolahi ai kiate kimoutolu, mou nofo mai ʻo lotu mai mo manatua mai siʻemau nofo heni ʻo talitali e kakai kotoa pē. Talitali e kāinga ʻofa mai, siʻi siasi mo e kakai kotoa pē. Mou lotu mai he ngaahi fatongia ke fakakakato mei he tapa kotoa pē, mei he tapa kotoa pē ngafa, tau tui kotoa ʻe lava pē kotoa pē ʻo fakakakato. ʻUhinga ko hotau fāmili naʻe ʻave ki he ʻOtua fai hono fai tāpuekina. Pea tauange ke tāpuaki kimoutolu ʻe he ʻEiki. Pea toe hangē ko e lotu kuo fai he tamaioʻeiki. Toe pē kiʻi lau houa. Tau aʻusia atu ʻapongipongi na, hangē ko kimautolu heni, ka ko kimoutolu ʻi ʻAmelika Lahi. Toe pē ha ngaahi ʻaho pea tau fakakakato ʻa e taʻu ko eni pea noʻo hotau vaka ki he 2023 na. Pea tau ʻamanaki ki he fononga ʻo ʻalomālie pea fononga ʻi he tāpuaki pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua maʻa hotau ngaahi fāmili. Kole faingamālie ko eni, te u lau pē ha kiʻi veesi himi, hili ko ia hangē ko eni hā ʻi heʻetau polokalama, ʻa e faingamālie pea maʻa e fahu, ne fai siʻa talanoa, manatu melie, ki he siʻi tamaioʻeiki pea mo e pekia, ne toka ʻi he fale tōlia, hili ko ia pea te u toki fai ha lotu fakaʻosi, pea mo e kelesi, ʻa ʻetau ngāueʻanga mo ʻetau fakafāmili ʻo e efiafi ni. 545 e himi. 545, Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ʻo loto lahi, tuku ho ilifia. Kei Sātai pea Sātai, ke liua ia. Neongo pē maumau he taau e ngoueʻanga, mate fakamanu mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. Kei Sātai pea Sātai, ke liua ia. Tuʻu. ʻOku ou ʻoatu ʻa e fakatapu mo e fakamālō ki he faifekau. ʻOatu heni ʻeku fakatapu ki siʻi ngaahi faʻē kotoa pē mo siʻi ngaahi tamai. Tau fesiofaki he efiafi ko eni. ʻOatu heni ʻeku fakamālō kia Moana, Maʻa, Hasivi, Vila, mo siʻi fānau. Kae tuku pē muʻa kiate au ke fai ha kiʻi manatu melie ki he fofonga ʻo Tulikaki. ʻI he 2010, naʻa mau lele mai ai mei Senē ki he birthday ʻa Melesiʻi. Ko e fuofua taimi eni kiate au ke fetaulaki mo e tangata ko eni. ʻI he ʻaho naʻa ku sio ai ki he tangata ko eni, ʻi hono fofonga naʻe haʻu mei ai ʻa e fofonga fiefia mo e malimali kiate kimautolu. Neongo ʻemau tokolahi, ka naʻe ʻikai ke filifilimānako ʻene ʻofa ʻia mautolu. Naʻa ne ʻofa ki he lahi, ki he siʻi, ki he maʻumeʻa mo e masiva. Kaki, ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate koe. Ki taimi nounou naʻa ta fetaulaki ai. tauhi kimautolu. Naʻe ʻikai te ke toe lau ko e kehe mautolu. ʻI he taimi naʻa ke lele ange ai ki Senē, ki heʻetau ngaahi meʻa fakafāmili. Ko e fiefia ka ko e fiefia kiate kimautolu. Ko e maumau ʻo e tangata ʻofa. Tangata matamalimali. Kaki. Vale hoku ngutu ke fakamatala ngaahi tōʻonga. Fakamolemole ʻi he kimautolu. Naʻe ʻikai ko e pehē, ko e mau haʻu ko e fahu. Ko e mau siʻi lele mai ko e fua fatongia. Ke tau tuʻu fakataha pē mo e fānau ʻo e peito. Hiko veve, mo e ngaahi meʻa ko ē. Ka kuo mau langilangi ʻi he ʻaho ni ko e ʻuhinga ko e fofonga malimali. Fakamolemole ʻi he kimautolu. ʻAtene kuo ʻofa lahi atu kiate koe Tulika. Tō ange pē ha taimi te tau toe fesiofaki ai ʻi he ʻalofi ʻo langi. ʻOfa lahi atu kiate koe. ʻOfa lahi atu ki siʻi fāmili. ʻEku faʻē mei Tonga, ʻAmelika, mo e potu kehekehe kotoa pē ʻoku mou mamata mai ki ai. ʻOfa atu ki siʻoku fāmili eni. Mo siʻi ngaahi matavela kuo fai kiate kimaua. ʻI he ʻaho ko ē, talu ʻema haʻu, mo fāitaha hoʻomo hiki kimaua. Malangilangi, ko e ʻuhinga ko siʻi Tulikaki. Mo fakamolemoleʻi siʻi tōnounou ʻema lele mai. Ka ʻoku malava. Ko e koloa ia kiate kimaua. Hoʻomou ʻofa kuo fai kia maua. ʻOku ʻofa pē ke ke toka ʻi he nonga mo e fiemālie Kaki. ʻOku mau maʻu ha ʻofa lahi atu kiate koe. ʻOku ou fiefia ke ʻoatu ʻaki e kiʻi himi. Mo e kanga loto mamahi moʻoni kiate koe. ʻA e kiʻi himi ko eni. ʻOku pehē ʻeku manatu melie ki he tangata ko eni. ʻOfa atu, mālō. Mālō, kuo tui pē kuo meʻa e kahuʻo fai hangē ko e fakatatau ki heʻetau polokalama ʻaho ko eni, fai e manatu melie, pea ʻoku ou tui kuo ne lava kotoa atu ai pē ia e ngaahi manatu melie pea mei ʻAositelēlia. ʻA ia tuku pē muʻa ke u fakakakato pē muʻa hangē ko e fakatatau e polokalama, fai ʻetau lotu. ivi ko ia ka te pelesi ʻa e feohiʻanga ʻa e fāmili, pea ʻoku ou tui ʻe toki ʻatā ai pē ʻa e faingamālie ki he ngaahi pōtalanoa, ʻa e ngaahi talanoa toki fai ʻe kinautolu ʻoku nau fokotuʻutuʻu ʻetau polokalama fakafāmili. Tuku pē faingamālie ko eni ke fai haʻatau lotu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Hangē ko e lotu kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ko eni, mau fakafetaʻi pē, pea toe fakafetaʻi, he ʻoku kei Sātai pea Sātai. Pea ʻoku teʻeki ke liua ʻa e ʻAfiona ia. Neongo ko e hā e fāliunga ʻo e taimi, ʻa e hopo ʻa e laʻā ki heʻene tō pea mo e hā e founga, pea neongo ko e hā e tūkunga ʻo e ʻaho, pe ʻalomālie, pe ʻalotāmaki, mau kei fakafetaʻi pē, pea kei langilangiʻia pē ʻa Sihova ia he meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi ʻa ʻemau moʻui he ʻapitanga mamahi ni, mau ʻunuʻunu mai, ʻikai ke ngata he kau pē ʻiate kimautolu ʻi ʻAositelēlia ni, mau nofo heni pea mo e sino ʻo e pekia, ka kuo kau mai ʻa e siʻi fanga taʻokete, kau mai e fanga tuofāfine, kau mai e fānau mo e toenga e fāmili kotoa pē mei ʻAmelika, pea mei Hauaiʻi, mei Nuʻusila, mei Tonga, pea ko e ngaahi tapa kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi he tangi ʻa loʻimata, pea mo e hangē ko e manatu melie kuo fai e meʻa ki ai e fahu, pea ko e koloa, pea ko e koloa kiate kimautolu. ʻE mau tangutu hifo he ʻaho ni ʻo manatu melie ki he moʻui ʻa e tangata ni, ʻene mateaki ʻi ʻuta, ʻi fale, ʻi he tapa pē ʻo e moʻui, ʻi he ngāue ʻa e fāmili, ʻi he lotu, ʻi he siasi, ʻi he ngaahi fungavaka kehekehe. ʻIkai ke ngata ai, ʻeke atu pe ʻoku ʻi fē ia, talamai kuo ʻosi ʻalu ia ki he ʻapi, ki he fāmili, ke uki pē ʻa e fāmili, uki e fakatahataha mai ke fai ʻa e fetoloʻaki, pea mo e tākanga fakataha ʻa e fohe, kae uho ʻaki ʻa e feʻofaʻaki, ko e moʻui ʻa e tangata ni naʻa ne tuʻu ke pou pea mo tokonia ʻa e loto fale ʻo e fāmili. Fakafetaʻi ʻa ʻemau moʻui, neongo ʻoku mau kei ʻai tauangaʻa pē, neongo ʻoku mau kei tangi ʻa loʻimata pē, pe ko e tuku sino meʻa, pe ko e tukunga ngai ke hā, pe ko e hā haʻamau toe meʻa ʻe fai. Kuo pau pē ke mau tangi, kuo pau pē ke mau lau ʻaitu. He ko e ʻalu ē, he ʻikai toe ai ha foki mai. Tamani ko ha Siu ki tuʻa Tonga, pea te mau toe feʻiloaki. Ko ʻene ʻalu ʻana ē, ko ʻene ʻosi ʻana. Ka ʻoku mau kei fakafetaʻi pē, he kei langilangi pē ʻa Sihova he meʻa kotoa pē. Hangē ko e folofola kuo fonu ki ai kimautolu ʻi he ʻaho ko eni, ʻa e mahuʻinga e tuʻu ʻa e tangata pea mo e fefine kuo sāsāuni ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻIo, ko e folofola ko ia ʻoku talanoa ki ai e Kosipeli ʻa Sione. Naʻa ne hoko mai ko e maama ki he māmani ko eni. Pea naʻe ʻikai ke lava ʻe he poʻuli ia ʻo ikunaʻi ʻa e maama. He ko e maama ko ia ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne hoko mai ʻo foaki hono sino mo hono taʻataʻa he funga e kolosi. Pea talamai ke ʻilonga ʻa ia ʻe tui ki ai, ʻe ʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Tāpuekina fakafoʻituitui kimautolu. Tāpuekina siʻi Vaimoana ē kae ʻumaʻā e kiʻi fānau, siʻi ʻAhosivi ē kae ʻumaʻā e toenga e fāmili kotoa pē ʻi ʻAositelēlia ni. Mo e ngaahi ngafa fatongia ʻoku fakamoʻui mei ʻulu, mo e ngaahi ngafa ko hono tali e fonua, tali e siasi, tali e kaungā ako, tali e maheni, mo e kaungā pilikimi kotoa pē siʻi tulikaki ʻEiki, ʻomi ha ivi, ha nonga pea mo ha fiemālie. Pea ko ʻemau lotu ai pē ia ke hifo ʻa e nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻOtua ʻi siʻi ngaahi taʻokete ʻoku nau mamata mai he ope, ʻi siʻi fanga tuofāfine mai mei Tonga na, ʻi ʻAmelika na, pe ko fē ha tapa ʻoku nau ʻi ai, kae ʻumaʻā siʻemau fānau mo e toka mo e fāmili kotoa pē. Ke hifo mai ʻa e nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻOtua, ʻo ʻai ʻiate kimautolu he lolotonga e kau poʻuli fononga ai ʻa e fāmili. Tāpuekina kimautolu fakafoʻituitui kotoa pē, siʻomau ngaahi fāmili, ngaahi fatongia naʻa fakamoʻui mei ʻulu, ka ko e pō na kuo tolona. Tuku pē ke tau tatoka pea mo e ʻAfiona. Fai homau fakafoʻou sino, ʻatamai kae meʻa tēpū homau laumālie. Fai ai pē homau fakalekesi, kae ʻumaʻā e ngaahi ʻofaʻanga mo e pikilau. ʻE ʻoho kimautolu ʻo tāmate pē mo fia pe ngaahi haʻahaʻa e ʻuliʻuli ʻo e pō. Tuku ʻEiki ke tau ʻaho ia. Hoko atu ai pē fai e finangalo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Hifo mai Laumālie, siʻo fahu ē, ka nonga mo e fiemālie, mo e toenga e fāmili kotoa pē. ʻI he tāpuaki pea mo e nonga mo e fiemālie māʻoniʻoni pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻemau lotu mo ʻemau hū he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo ia e fāmili kotoa pē mei ope, kae ʻumaʻā kimautolu ʻi ʻAositelēlia ni, mei he ʻaho ni ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Not muted. You're not muted. You can talk it out loud. Thank you, Lord. Hello? Yeah. Kole pē ke u hūfanga atu he fakataputapu naʻe fai ʻaki hono fakatūʻuta e failotu e pō ko eni. Kae ʻatā ki he motuʻa ko eni ke ne fakahoko ha fakamālō. Ko e lava e fatongia mo e ngafa ʻo e failotu e pō ni. Tuku ke u fakaongo atu ʻa e fakamālō mei he motu naʻa tau fononga mei ai, mei Tonga, pea mei nautolu pea mei Nuʻusila, nautolu pea mei Hawaii, pea mei nautolu pea mei ʻAmelika ni, pea mei nautolu ʻa e fāmili ʻi ʻAositelēlia. ʻOku mau kau fakataha he mataʻaki, pea mo ongona ʻa e tuku tāpuaki, mo e fai ʻa e tuku folofola, ke fai ʻaki hotau fakanonga mo hotau fakafiemālie. Pea ko ia ai ʻoku tuku pē ke ʻoange maʻa e ʻOtua Māfimafi ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō, langilangi mo e nāunau kotoa pē, ʻi he ngaahi aʻusia kotoa pē kuo tau aʻusia ʻi he failotu kuo fakahoko. Pea ko ia mei he loto ʻo e fanga tuofāfine, pea mo e loto ʻo e fanga tokoua, pea mo e fāmili kotoa pē, ʻoku ou ʻoatu ai heni ʻa e fakafofonga ʻa e fakamālō kiate koe, Makalofi Kakala, ki he tō folofola, pea mo e tuku tāpuaki ʻo e failotu ʻo e efiafi ko eni. Hoko e folofola kuo ke fakaongo mai, ʻikai ngata pē ki heʻene folofola kuo tohi, ka kuo hoko atu ki hono loloto, kuo hoko e tamasiʻi ko Kalaisi ke ne hoko ko e folofola. Naʻe ʻi he kamataʻanga e folofola, pea naʻe ʻi he ʻOtua e folofola, pea ko e ʻOtua e folofola. Pea ko ia ia naʻa ne fakatupu ʻa e kolope ko eni ʻo fakaʻinasi ai fakataha mo kitautolu. Pea ko ia ai ʻe Makalofi, ʻoku ou ʻoatu heni ʻa e fakafofonga ʻa e fakamālō lahi, ʻa e fakahā hoʻo fie kaungā kau fakataha, pea mo e hoa, pea mo e fānau, pea mau lave ʻinasi fakataha ai kimautolu he fiefia. ʻOku ʻi ai pē ʻa e faifekau ʻoku ne meʻa he loto fale he taimi kotoa pē, lolotonga e taimi ʻoku fai e teuteu ʻo e fakahekeheka ʻo e tamasiʻi ko Tulikaki Vaiola Latuʻoi. Pea ko ia ai ke ke hanga ʻo meʻa, ʻoku ʻi ai e fiefia lahi ʻo mau loto ke fanongo ki ho leʻo, mo e tukutala kotoa pē kuo ke tukutala ki he loto fale, ke ongona ʻe he fānau ʻa e meʻa naʻe moʻui ʻaki ʻe Tulikaki, ko e folofola kuo fakamānavaʻi ʻe he ʻOtua. Naʻe akoʻi ʻaki ia, ka ke hoko ko ha meʻa ke tukutala ʻi loto fale, ko ha meʻa ke nau toʻo, ko e tohi mahuʻinga taha ia ʻi loto fale, ke fai hono akoʻi ai e moʻui, he ʻoku kakato ai ʻa e ako ʻo e moʻui fakasino, fakaʻatamai, kae tautefito ki he fakalaumālie. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻo fai ʻa e tāpuekina, pea mo e ngāue pea mo e teu fononga ʻoku fakahoko ʻi he taʻu foʻou na, ki he ui kuo fai pea mei Tonga, pea ki he hoa. ʻOatu e fakamālō lahi ki he Fahu. Mālō ʻa e fakaongo mai ʻa e ʻulungaanga ʻo Tulikaki kiate kimautolu. ʻE fakahā hoʻo tō loʻimata ʻi he efiafi ko eni. Naʻe ʻi ai e ʻulungaanga mavahe ʻo Tulikaki. ʻOku ne fakatangiʻi e loʻimata lahi. ʻIkai kiate koe pē kuo ke meʻa ʻaki ʻi he efiafi ko eni. Ka ʻoku lava ʻiloʻi pē ʻe he fanga tuofāfine pea mo e fanga tokoua. Pea ko ia ʻoku ʻatā e fakamālō, kuo ngeia pea langilangi ʻa e teu fakahekeheka ʻa e tamasiʻi ko Tulikaki, hoʻo meʻa mai ʻo meʻa he sea, ʻilo pē ʻoku ʻi ai hono ʻEiki maama he fononga ko eni, pea naʻe fai pē ʻa e tauhi ʻeiki. Pea mei he loto fale naʻe tupu ai ki he tūkunga e fonua pea mo e fāmili. Fakamālō atu kia Viliami Pouono. Mālō ʻa e lotu, pea mālō ko e meʻa mai ke ke kau fakataha pea mo ʻAsivi, pea mo e fānau he tuku he afi. Ke meʻa mai ʻa houʻeiki, pea meʻa mai e faifekau ʻa Tulikaki mo e siasi, ʻoku ʻi ai pē ha kiʻi platform kuo fai ʻaki honau talitali. Ke nau foki pē mo ia, kuo lava lelei pē ha fatongia kuo fakahoko mei he loto fale. Pea ki he taha kotoa pē, mou meʻa mai ke tau kaungā kau fakataha he failotu he efiafi ko eni. Fakamālō atu kimoutolu lava meʻa mai mei Tonga, mei Hawaii, mei Nuʻusila, pea mei nautolu he ʻātakai ʻo ʻAositelēlia. Fakamālō ka ʻofa he meʻa mai ʻo fakatōtōlaʻa he loto fale lotu ko eni, ke fakahoko ai ʻa ʻetau fehaʻaki, ʻoku tau maʻu pē ʻa e moʻui lelei he ngaahi tapa kotoa pē, pea ko ia ai ki he taha kotoa pē. Fakamālō kinautolu naʻa nau fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama, pea ko eni kuo fakahoko, pea kuo lava, pea ko ia ai, mālō ʻaupito. Mālō, mālō, mālō he taha kotoa pē. Kuo lava e fatongia e pō ko eni. Pea ko ia ai, ʻoatu e ʻofa kia Moana, pea pehē ki he fānau, pea mo e tangi ʻa loʻimata he pō kotoa pē, mo e ʻaho kotoa pē, ko e ʻamanaki ke fai ʻa e fakahekeheka, pea fakamāvae, pea mo e sino ʻo Tulikaki ki Vaiola Lātūhoi. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Ko e fatongia ʻi he efiafi ni kuo fakahoko lelei, pea ko e fakafetaʻi kuo tau ikuna e efiafi ko eni. Fakamālō ē kuo fakahoko atu ʻe he tamaioʻeiki. Ka ko ʻetau hokohoko atu ʻetau polokalama, ko e meʻa ki he taimi ko eni kia Mele ke ne hoa e faifekau, ke ne kiʻi fakaikiiki mai ʻa ʻetau polokalama fekauʻaki pea mo e meʻa ʻoku hoko kia Tulikaki, ke ʻai pē ʻa e fakafuofua mai ke ʻiloʻi pē ʻe he taha kotoa ʻi ʻapi. Pea ʻoku fakamālō ki he kōmiti fanga ʻilamutu ko eni ʻoku nau faʻufaʻu e polokalama ko eni. Kiate kimoutolu kotoa pē mei he ngaahi fānau, ʻo lava ai ke tau fakahoko e fatongia ko eni. Pea ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu ʻi he houa ko eni ko e polokalama ʻoku tau aʻusia. Mele, ʻe ʻi ai ha kiʻi fakalika mai ki he sino e pekia, ke tau ʻilo, ka te u hokohoko atu ai pē ʻetau fakahoko atu ʻetau polokalama ʻi he toenga ʻo e uike kahaʻu, pea ʻoku ou tui ko e toenga atu ko eni ʻoku moʻumoʻua, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi fungavaka kehekehe ʻi he fakaʻosi taʻu, ʻa e māvae taʻu. ʻOku ou tui ʻe lava pē ke tau kiʻi lepa ai, ke lava lelei e ngaahi ʻū fatongia kotoa pē, ke ʻoku mou fuesia mei he ngaahi funga vaka kotoa pē ke ʻataʻatā. Pea lava lelei ta toki hoko leva ki he uike kahaʻu, ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻe lava ke tau fakahoko ʻi heʻetau fakafāmili ʻi he Zoom ʻi he uike kahaʻu. ʻE Mele, kātaki fakamolemole ʻo kiʻi fakahoko mai pea te u toki folau atu leva ʻa e polokalama fekauʻaki pea mo e uike kahaʻu. Mālō. Mālō. Mālō Faifekau. Ko e kiʻi ongoongo pē eni ki he meʻa fakaʻeiki e tangataʻeiki. Ko e tuʻu ko ē ki he taimi ni, ʻoku kei ʻi he coroner pē ʻa Tulikaki. Pea ʻoku teʻeki ai ke tukuange mai hono sino ki he funeral home. Pea ko ʻene tuʻu leva ko ē ki ai, ʻoku mau kei tatali pē, pe ko e hā ha taimi ʻe fakaʻatā mai ai hono sino ki he falemate. Pea mei he falemate leva ʻe toki fakapapauʻi, confirm ki ai ʻa e ʻaho ʻe fai ai ʻa Tulikaki. Ko e tuʻunga pē ʻoku tuʻu ai pe delay ʻa e fatongia ko eni ko ē ki he coroner. Ko e ʻuhinga pē ko e ngaahi ʻaho mālōlō, ngaahi ʻaho mālōlō ʻe ua e uike ni, pea toe ʻaho mālōlō e Mōnite kahaʻu, ka ko e mau fakaʻamu ʻe vave pē ha fetuʻutaki mai, matamata pē ki he uike kahaʻu, tuku kehe ange kapau ʻe fetuʻutaki mai ha taha ʻapongipongi pe ko e ʻaho Sāpate. Ka ko e tuʻu ko ē ki he taimi ni ia ʻoku kei fai pē tatali, tatali ki he coroner ke toki, ke fakaʻatā mai Tulikaki ki he falemate. Ko e tuʻunga ko ē ki he ngaahi tohi mate, pea mo e ngaahi documents pehē kia Tulikaki, ʻoku fai pē fetuʻutaki mo e feinga ki he falemate, ka ʻoku tala mai pē ʻe toki ʻatā mai ngaahi tohi mo e ngaahi meʻa ko ia ki he fāmili ha taimi ʻe tukuange mai ʻa Tulikaki mei he coroner ki he falemate. Ka ko e tuʻu ko ē ki he taimi ni kei fakaongoongo pē. Ko ia pē, mālō. Sai, mālō ʻaupito, Mele, pea mo e fakahoko mai hotau ngafa ko ia, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino pē ʻa e meʻa ʻoku lave ki ai e kaunanga fekauʻaki pea mo e sino ʻo e pekia. Ko e, kuo ʻosi faʻufaʻu pē he fānau ʻa e polokalama kapau naʻe fakahoko e meʻa fakaʻeiki ʻi he uike kahaʻu. Pea ʻoku ou tui ke toe loto ke toe veuki, kae pukepuke ai pē foʻi māfana ko eni ʻetau fakafāmili, ke lele ai pē ʻi he uike kahaʻu. Ka meʻa naʻa ku lave ko ē ki ai, ke tau kiʻi lepa ʻi he, mo e tolo ʻi he uike eni ko e ngaahi fatongia kehekehe, ngaahi potungāue. Ke lava lelei ia, pea tau kamata leva ʻi he ʻaho Mōnite uike kahaʻu. ʻA ia ko e ʻaho Sāpate ia mautolu heni, ʻaho Mōnite ʻa moutolu. Kuo ʻosi ʻi ai pē tangata lea maʻatautolu ai, ʻa ia ko Samiu Vika Hengi Lātūhoi, pea mo ʻene kau ʻōfisa te nau hanga fakahoko ʻa tautolu ʻi he ʻaho Mōnite ko ē ʻa ʻAositelēlia. Hoko atu pē ki ai, ʻe fai leva ʻetau failotu pea mei Tonga. Ke siʻi Tōmasi pea Pakalani pea mo e toenga ʻo e kau fefine pea mei Tonga. ʻA ia te nau fakalele kakato nautolu ia ʻetau failotu haʻu kotoa pē pea mei Haʻateiho. Pea hoko atu leva ki ai, ʻa e ʻaho sivi, Faifekau Tōkaikolo, ʻi he hoko atu ko ia, ʻaho Tūsite, Pulelulu ia. Ko e Tuʻapulelulu ʻe hoko atu ai pē ʻa Paula Tamefuna. Pea toki hokohoko atu ai pē ʻo aʻu ki he ʻaho Falaite ʻe fakahoko ai ʻe Brenda, Faifekau Brenda Cleon, ʻa ia naʻe toki fai ʻetau ʻapo. Ka ʻoku ʻikai ke lava, ʻe fakahoko kakato atu ai pē ʻetau polokalama. Pea te tau lele ʻaki pē ia, tau leva tau toki sio ai ha information pea meia Mele, fekauʻaki pea mo e pekia. Pea te tau toki fakahoko leva ʻetau fatongia ʻi he uike hoko mai, pe te tau fakahili ʻaho ua, kae ʻoleva kuo ʻomai e sino e pekia, ke tau fai ʻetau fatongia mo ʻetau fakaʻapaʻapa fakaʻosi kiate ia. Pea kapau leva ʻoku ʻe kiʻi lōloa atu, ʻe lava leva ke feau leva e ngaahi fiemaʻu ke fai fefolauʻaki, ke fononga atu ki he meʻafoaki ko eni ʻo e tokoua ko eni. Ko ia, mālō ʻaupito, ko e lava pē kiʻi fakakaukau, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tokanga ki ai ha taha ʻi he polokalama, pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu. Ko ena ko ʻAsivi pē hena, pea ko e ʻofa ʻoku ʻi hē, ko Sione mei Miheni, ʻe toki fakahoko atu kiate kimoutolu ʻi he ngaahi efiafi kotoa pē ʻe lava ke fakahoko ai ʻetau fakafāmili. Mālō ʻaupito, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tokanga ki ai ha taha, ʻoku ʻatā pē ke tānaki mai ki heʻetau ngaahi fatongia, pea mo e pukepuke mai ʻa e ʻapitanga mamahi, pea mei ʻAositelēlia, pea pehē foki kiate kimautolu mei he vahanoa, ʻe lava ke tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, tuku kehe ha meʻa ʻoku fie lea ki ai ha taha, ʻatā pē kimuʻa ke tau māvae ʻi he pō ko eni. Mālō ʻaupito. Mele, ʻe kiʻi ʻeke atu ange pe ko fē taimi ʻe fai lotu ko ē he uike kahaʻu. Fāmili, he lolotonga ko ē ʻaku. Ko e meimei ko e ngaahi fai lotu ko ē he uike lotu, kamata he 7. ʻE meimei ʻe tuku ia ki he 9 poʻuli. Ka ʻe te tuli mai ki heni ko e 10 ia ko e fiha, ʻe taimi ko ē fai lotu ko ia. Ke ke ʻai leva pē ke nau ʻilo ʻoku tau lele mo ʻetau uike lotu ʻa tautolu he uike kahaʻu. ʻIo, Vili, ʻio, mālō ʻaupito e fehuʻi mahuʻinga ia. ʻA ia, kapau ʻoku mou fai, sio foki uike lotu foki uike kahaʻu.